karbi alam pen ke tharle pulo aron re pen komani abang kujong si dodam pulo tangte government along tame ba aron re pen kacirai dambor I la puson doko pulo tangte government aron ateng lo ateng pen tharle po asi jasemet lake lahemon tum ka chithana bang tum ke nogam a district mate a jila long jasemet batadrawa walong non malom eviction mate ke tharle dobomlo setame hadak bangke arona teng sidam lo tharle kado ka benda hadak bangke claim eto setame itum Ladak itum ahem tiku puna kokbo Difu railway station long akung aron repen ke dotum ke che ke bia tongfan ke tharle labang so eviction update tanang lean lo lapen arona teng tharle naji pusitame Ladak bangke ke tharle pon pabe thudia dason insam thuri po Kopia posi la puson kang sam thurima lapen komande ali ka choyan do malada political leader atu. Kasi nangli pansne lia Francia por pilo. Kardom karbi anglong to ke eviction pu ke claim pe me ke ha CEM ni hangrong phara hut anak arko la phi pen an ke katharli Abirta pule pusita chok tharli dam sita hala muslim tum hanan tharli chok lage adhormo pen posita tharli lage encroachers po wat pu jong apa kali de ili tumange encroachers pansi la aronri pen longle na che raidu na tum phan ansi adhormo langle pin pensi eviction nanji sita la bangai claim to thede non ta Railway Department के DCA फंडा चोनिंगरी लो काउंसिल फंडा चोनिंगरी लो ला eviction नंजी पुसी Railway Department के अलिस्टा काउंसिल फंड ला पेन DCA फंडा PF लो पुसी Railway Department तुमने ली तुम्हारा थांडुन सिता non anta eviction claim लेदे Railway along pen Kai eviction nahi hai railway along le along penchot la puali. Kai eviction nahi ke kopli area kheroni pen uttar borbil pen jasemet la pen ke bukajan pen la pen wolongkoma ji pen lai hui adim pen kolonga pen wothat langsu pen hei hui si eviction nahi setanon lai hui eviction sedet La eviction sedet la le son kahe nopi kalam lo la pen akun itum arju thulong lo la ka eviction me atum aphan anke la karbi atum along le karbi atum arong ang bong si long le pidam thuya pusi aku arju thulong la Bangladeshi bong sena to aphan rong ni hang la dak di purong ni hang hidia jo anta long le pi si pachikim thula Lapen karbia tu matsi le list P2F list pula te lage patta pula Ingraji alam ke list pula lapen Parsi alam ke Basamis atum non ilitungi pubong alam ke patta pula list ramhok pula karbia tum ke non ke ramhok ba list lapen patta ta non ke Karbiatum la pen council tu masih la bongo sena tu mafan Bihari tum encroachers tumpan ange piturong Muslim tumpan anta encroachers Muslim tumpan ta la son si ke claim tu setane itu la hormon na tu lang nang ni pusini tu pulo encroachers and the encroachers tribe atum abahiri ke 6 schedule are located eviction nang ji na encroacher sa isil la tungi aki ong encroacher kado me mat kali 1938 anke wa ma tum phange la ke encroachers pun e la ke dak sik sidul long sik ipulo la sinon etum la bang salam sik chingi nang ji seta kama tha ki sum nai eviction encroachers tum eviction sede la pen eviction di alarm encroachers tum phan karbi tum ar along le betesi list P2F pata P2F la allotment P2F council pen la pen karbia tu masih P2 wa lam la hello kama tha ili ning ki oi me nai la pen kaperi me nai la hello
ke det ke cerai un elu la pulu tante dak jokon sarai siram ti jokolan kita utang nikan ini apran bamuni timungarong karbia rong do hada kuliah bor MLA ke kalang lo aku MLA bangke borhompur hada karbitum ke cutuki ko ana nikan bene bang rit ke chopana tu afan ana long lagi ba election lab lo hala ke private lo solar company atum kupine ki bijita ha po men pensi bang election lab lo asok anda bang kem lab lo setiap ini railway sorkar mate la railway department atum election notice pide la pida karbiang lo autonomous council to election hai he pelutang te kumal te election hilang gente railway dengan pugalo election nahi kusi railway department na pielo notice na pilablo ipulo council tum ke khan lo na hilang gente lason pelutang te hala ba munit timungarong karbiarong election ipulo karbiang autonomous council tum budunjai gente Kada kasi cepat itu naik gente. The people of Pini that railway department and election notice PR list PR at council to people not election ahead gente. Hala ba itu cini nang kopo. Tapi non hala list kipitang election notice lapen list kipitang ala illegal lapen illegal settler nang kopo. Illegal akechi atum dak suring don suring ko ra for the population afai hala tum hansi non karbiang long autonomous council tum si mesen adim list ki thik pipo bangke lake Therak mimi mane ning oi mimi Ningduk mimi lam ladak la si ka chini dai bang la hello mo het jong abeng isia question ki jong ni dolang la si ladak non eviction ke already ke thale phan ke hukum pia do hukum thelo non bang ke tum kachini nangji ba tum arlo alam opinion ladak non ruling government tum ka involve duma ali afan mo non election ke 2023 lo MP election ke 24 lo 2024 bang se MP election to policy ladak la tum ke be ke chapan jongsi to ya dobla nang de BJP tum vote long le datuma la poson pinia bidi ke claim tum arlo ka involve duma EMCM MP MLA to vote ka eviction hai hi ke eson bangela tu ka chojor pen poisa ke lo la poti ke kle ka eviction sela la pen eson bangke la tum pen vote abangke election abut anta long epo usi la BJP tu ba congress tu da son si mathabom la pen son si eviction se dat titi la setal asalam bangke alang litum bhan ke chetuman eviction se det bom lote ke chetum bad bom po karbiang long ke avedet mane itunge minority aki ong atung ke plang det po bang atung nang ong na po la sila alang litum non ke eviction se bang chima thakran je alang litum kama thage ni reng tik anan le ni vote long bom antame mo ne sumar atung ke virdet sita chok ko la son kama tharong apotlo lage athima non itu masih MEM tu manta mo asumar tu muti election tu long le det po mati bang tu ong munak po bang chai tu ong munak po ke non thek long lo mati thek long lo lage ki putot alam ga li lo de pan in tia hut bongo sena tu phanwan o lo khorsing in tita bongo sena vote pensi MLA ta hai bom lo MDC ka hai bom lo MDC ka CM da man lo hai bom ji alang li hai bom ji kusi matha la hai amar chu batai bang bongo sena tum horsing ti van tur fit ken de kalang sa la kupede di manon ki pudam tot punang nak seta kali lo ni li amar le non CM amar la son vi pu seta la pulo ja plang ji non tuliram rong hang ke hai alang li sup tum ta hai un edet pogadi ke hai un ejot ke li la along le non ke long tang anda bang allo aka prek nang pinchong po mati council dum hala council ka hala tum si cerai po mati bang long lia rong ta aka prek silam po mati ange non alang li ciri pharo suri pho bak domene
tuliram rong hang setahla ceiling act around do mati ceiling law do ceiling law teng pulate bang ceiling law ai around dang nang pe do flute lote non plain district an ke do ke non karbiang long na dage six schedule area bang singabe chotlang plain district ke do non ha bang so law dak bang ujidde tung bang fluji Pawan Kumarai tung bang wan fluji an ke alang litung along linon ciri pharu suri phobak do mene ba phari tam pharu suri pholone pilone do lagi cirai long le de tikente hala ceiling lo pu ceiling pu ke apulma isi teng do la sa teng choran pu hadi teng choran pas hala sa teng choran pu lote special cultivation apan ke labang 1000 bigha lang na cerai long jim ni setelah la ta kai ke phan kali an ke taun ar lo ke ciri ke thom kali kothai sira chi tim si long chon lapen apen di ciri ke thom ma yong ho ke long ji ke lapen kheti ke klem yong phan pulate ciri phokep si long chon ji ala ceiling surplus aron na teng lote mangalo ojid dia tu Bangga Pukon tu Mohonto tu Bangga Pawon Kumarai tu Bangga Lasol Aron wan fluji bangke Lapen hala Laparta na Pawon Kumarai Pini tu pulo Sedhala Longri kep ke bangga KHEI mati di MLA MSC ta hala tumbang majority poka omuna poka hala tumbang lar phakji la so non ke eviction kang tum te atum ke alang klum halap so alam chema thati der non ni ring tik an ni CMEM che plan long bon an tame mun ni soma ra tum pithi alin pithi nan puson ma that rong alang a political leader tu malam lo kalang lo la siladak ni li si kang chop pen ke thegam lo teng bulotang te la son sna che plan lo picture mate arjana bangke karbi a politician atum the summit political leader atum bangke la son lo election karjap cheng hot ke la poson si rada phan lam chak pi po sidame ki jut ke KHEI ka charai komje bangali mane isi suicide mission ke dam mane ke chenga ko ke messenji pusi claim post dame ki jut bange akivir ok thak pate ka chipa thi dam so si mate political suicidal pu hedi ho areng ke lo lampe non la so sin plan bom lo election ka chipa hai jia phan me heno no I court agreement se tok te kang po lapen leaders atum ta konani longle ke jor pen lasol ke chipa hai pen a jo non ki bang jilang awe tun ke kisung ke phunang masila so putha a hok pet a political amade racharia song polotang te amethang kisung pen chipa jok mate amethang a det amethang a rat amethang a khe long ri long pa pan kisung pen chipa jok i panchar jam nei la so putha non ke damtang a leaders atum ke political suicidal mate amethang ta ka suicidal ke chipi thi dam la pen garbi ara banda hili ki pa jang so sin li the ka no la so putha nang pilo sa puji nili ke mo pen da pu et salam mangai lage suicidal lo lage chipi thi dam lo alam litung da sarji mati kala jok da sarji ke sar po thudun ne det por alam litung rengti kan ke pe hai ki meni udam unang neloti komansi kheronia long bihari tuman wan warat lo ke wan warat banga alang li ahuti sike CM lo di lapen MLA talo minister talo alang li wan warat lo asupo bang phange non ke hada wothalang so constituency pen ke election da papi thulong le det ke di hala bang so arlen ke thi asupo phan ameni tumpu akam vedet lo pu no pu pedet sita chok lo asupo phan bang election ki thurjia phan tiket and papi pilong le det lo no hala so ke wana le ke wana le lo chichini ne da por lo hala bang so wan olo den la bihari tuman wan olo de ni si kai ta hai ver po kusima thalo ahok lo hai ta hai lo hal alang li reng tik ke hai ta hai lo no na su po bange minister ta long nun de lo no na phige ticket an ta long nun thu the de lo la pu ye la se la dare tum ka chini nangjia bange la hen lo ili tum leaders puna ko ko songja po tum peni tum ka chini da nai ke la hen lo pinangan leaders tum ke aning aklong pen inthir et pen le mane ke claim kalide
laso pasi election high chokan tami pu jong si tum akimang buloteng te labang hapali nam de tisa high dia da pi high hia prang pen sitame chipitik ponang po lapen high dia sitame lason claim ji pu ajak thiba bang nei Monerem den seta ni sumar Ni lapan bang akhe asumar atum ang sung sedet nang jik po bang ala bang si nei politics ta claim nang jik kalan non laso alam happen election siala rally bangke ni than ko musala kaning jelom lam kedam tang 2014 anikan BJP tum bangji banggelang he 14 anikan election hauraghat pen KHEI crossing TMLA che party dul MLA election candidate alangli karbi are wrong do awi pen kelang lenang hai thailu utor borbil rongkot samuguri pen bang kelang lifan bot jog didet mat alang lifan perempong alang litum jong si halabang so ki chepan eviction pen one to head debt ason te alang li halabang so 2014 alang si MLA seman je poloke karbi atum ang alang lifan ja ko pitulam ni ke inglaw la sota inglaw arat atum nang ta inglaw arat tu pilam lo alang litum kacuan ha Bangladesh pen kacuana akit che bangalia tumsi kaparem kaperet na mo pen pulati turki pulo mati ni ning ye lo ili tu mangke nang like rara fan public fan ke than mangke la son hello itum that si election da thulong chodang ji itum si longle khelang da serai long chodang inglong aso tum si itum si boreng awar sai kontrega na itum si chera o claim chot nai kusin nang like rara lo public lo pon lo halabang so ki pon ateng jong si Karbiang Long Autonomous Council kacare tum claim that poson te Pini nang parem ta karbi tum si inglo so tum si nang parem po iem le man ji KHEI bangaleng ta inglo so tum si man po komane phonglosa komane haplong bar ta hujai ta ho Therak ta timung ta ho lahai tum si nang man po gente Pini ke MSC bang pinang man onel ente lamang so eviction ke claim polo kalima utasa ala ladak ni the important question jokon thulang aron alolong pulo legal jurisprudence mate knowledge of law pusi pulo aron an ke atiripi mate angkurlo lasi haladak inu ceremony bang pulo John Austin pulo law is the command of the sovereign backed by sanction busalang ni pulo aron ke isi mane hukum lo labangso hukum kroy lo te ili tum jokpo lapen jong si labangso hukum kroy kri pote hasti phopo mate ili tum kivir na dampo lasi aron ke hukum tang de ni dak pen reference mate ke pangwadam kantung ba galan lo ili tum Pini karbiatum kopia posi yang wan doko kapitame itu yang wan celong le lo kopi posi celong nu le lo lapen labangso aron le tum khoi pe meason te Pini ani ile tum ta mate constitution ateng Indian constitution ateng 6 dollar ateng le jong si ile tum ta khoi poson te ile tum jok van avideji masa 6 dollar ateng le khoi lo te lage jok van po tek lorlo lage jok van po tek lorlo lapen 6 schedule ateng pulotang te constitution e crap amilo Assam Land Revenue Regulation lagi energi tak lihat ke karbiatum aprang pen ke dobom Longle ramhok kaceron alosi itu energi posisi sidul ke kasilam ivek lo gande non si dalam lo pulatante haladak pulo nang ramhok posisi ay lasi halam luna lang tapulo keng sang ram pupang cheng kuhe lapu bor pania jeng keng sang ram pupang cheng nang ram ave am tereng kuhe yo nang ram ave kusi pupit puke kicet no mange nang golo saram no ko bul go ta menang cerai nun tabare kusi pupa mati karbia tu
alo nitum aron do aram do nei nang tum aram na loko puyu mati hala komanya das Chakraborty tum hanta nang ram ko na lo avege na dak do longli pusi pupo mati lage siksidul aron abang lo ke lage la sin nitum ke pupong lo ti siksidul ke pangtang nei pusi Lapen hala Assam government le Chief Secretary Asohi Pen Assam Land Revenue Regulation 1886 halabang soal law nang bibor idet ke council tung ding lo puta pupi ding di puta pupi nonanda chairman Asohi ta ave sita thambak beman itum la si enbom lata la si six schedule pero te halak en nang nigen de la si six schedule le kapang tang no pulatan de la hala so lo ke Assam Land Revenue Regulation ke war fit nang poge karbia ron si tum en poge de la chipe me muchot poge bisara lam non hutke non itum ningjelo ta har do nai nek dunji in nek titi karbia ron le ko bang rong asar un an bahaduri po Longle aning hangaling vi thabara titi pu body hapia bangaling pi lagi itung aron karbia ron dah modified dan po pembi muncul dan po rong asar lo pusita aram ki pitang apot ke lagi bangapan ke jor pipi ni ke son ke kang cek men nang dak nang doduri Longle tan nang pipi pu ke pu Longle pu abang itu alo long silam dun de nan pola bangke la si council ke do ilo ke la si paragraph 3 pe nang tu alo si silam not pu ke pu lo ke ente paragraph 3 hong an pare ko an si than nang lang ho la si la dak pangka chini dam nai mangal no sir aron ki kroy kre posi ili tuma khege ki vir la make la si mo pen areng ki lo amunit jurisprudence ke to abang pulo alang kudam lo pulo tangte inut legal expert puna ko philosopher alang li pulo tangte itu malang ake the nai a hukum mate aron ke kupilo pulo tangte constitution pen ake the a hukum ga belu ne sini da mate avelu lake labang so constitution hello ilitum a commander in chief lo pule tum pudam na hukum an itum hanang ke thobang alam ke constitution ke det kiki maron pulo bodi a constitution yung si awe det lo te a det awe det poke a det awe det te ko nak allo si ke selam unjil ko nak a wrong si ke selam unjilang ante la si constitution lo ke tenai constitution lo ko pima la det kacari itu manjak kong gipi hala so ajak kong pensi a wrong ta selam unjorji intan ke intan pensi a power ke ci wanji poke long lelu Lasin non tame hala bang somo jong non he jong ali da pulo the Assam Land and Revenue Regulation Act 1886 ke mopen pulo council ajak arong le selam tame council kimrang tangda phike pare council hala a chairman pulo ma a speaker lo ma hala signature dovek nangji pulo tangte hala non kirim bom aron ke lagila itum hang taka firene ala melo council pen executive committee dora hala bang war pilote choklu kalante non ke hala enrong penoma karbiatum aron ben ramho ka chipitang atum phan anye nang tum patawi puturong mage mondol dum da bahaduri ram tu ajaha mondol ke jopang thang ne lu sini le alam le pancet tong da mian da cetong long lip an thulang wang ka bahaduri tu bangge ya ame thang de asi long le chirai tan lo su ke chitin hala rong sor an karbi bonde Karbian din na hala rong asar do karbia ron do go pepot aman jipi pede je pijek na yan de mondol tame ARO tame ASO tame seta ilitum nelitum ba ilitum na tupan ke mondol ARO ASO tum nang tum kilu ke thek the pole ili ke pumegali alang litum man than thedet kente ke thana bang ave pin ligo sika chini po la si ilitum six schedule implementation committee pura non APHLC pura itum ke thanwaret aron ke thanwaret lahilo munit tum han apa chiniya pan munit tum han mate ARO pan ASO pan SO pan revenue joint secretary pan secretary deputy secretary pan EM revenue pan CM pan da aron itu ke thanji pan si dak elitu ke Hong Kong bok Lapen aron en lote ilitum a dead job ji lan Lapen ladak non ilitum kaciplang bom situation langam na ilitum si karbi adet ke itum celong lo no na bangke ilitum
pudam lo polotang te ili tum adya celong nak lo. Athema ili tum masih encroacher guna kurang. Kalah te. Hala konani antamen ke bang atum sila dah bang legally recognized lo deng kan. Kopi apa sih encroachers pu. Kopi apa sih encroachers pu. Encroachers pu ke hala ram hok ki pitang hedi. Hala deng de der podo. Kalang lo. Council me hala deng de nang dia podo. Kalang. Itum officer nomor mondol ARO ASO EMC atum anta. Ili tum anta hala ram hok ki pitang rong asar atum serwan captain ki pitang ram hok deng de nang hala hello ki chok aron lo ku deng de nang anke itum along leke nang tum pata ve la ke sarkari along le pupulong le lo anke ha kisah pusat ako ni ini tu Assam Land Revenue Regulation 1886 pu ver ti adi rong aso ke biji chini ne ji kopya 1886 lo ma adi Assam Land Revenue Regulation 1886 pu ke British atu areng ke lo atu dak India kacari hutsi labangso aron harok rener kebra trop aning kansi kaselam lagi lapen laso aron kaselam ta ahom atu aron pen endunsi lapen ajha ke along aprek pen endunsi labangso aron kaselam lagi ni itu por hilong etlo lapen itu kami claim hut Assam Civil Service Indian Administrative Service pen DC Magistrate ke claim hut lai hu alam ke ni to por hilong etlo lapen akam da claim long lo lapen labang so along le arona bang ke lake 6 sidul ar lo ke bion he lake angtam thoya ju abinong ke endun ne de ni atheme itu man ke angding pit ke thomalong pen nang tu me thang aron jisilam hun pu eto ke Islam lagi kecok ke council. Islam le det ke Kecok ke council hai. council lo kecok ke to sa Oh la al Islam abdu dun sudah polam itu kan. Jok sudah po. Ili tum la an aja ko ke thesi karbiang long intellectual atum kaninge bangke siksidul ke biong lasi autonomous state ke hang lo situ. Longle aron tai mina ke Islam long lotang te la ke siksidul ke biong putong itu punah masa. kacini ne pasi biong hu bom lo Autonomous state ke hang bangke siksidul paragraph 20 ateng kan si autonomous state parjap si pulo. The autonomous state siksidul jong si biong pote autonomous state ta biheg lo. kalang lo Kali masa. ASDC puta amenda bitu he kangyang je plan det po autonomous state demand committee pu mati di Laban lo itu nang kemat lasi la bang ke ne lega chini da mateng bang ke lason lo ili tum 6 sidul polotang te ili tum kilang chengnang je bang ke kupi aja kong lo da tum teslang oh laban itu si atema law making mate aron kaselam aja kong le to ko polotang te bibelu lage bibelo Ladak si itu ma foundation lo ke nona son ke che tum bang pak lo ili tum chethan me lo kaita Tripura son lo tinang mampu dak nang mampu mo nang mane lo pu ke chethan mo antela nang keman media je pane koson lo solution nang ride ne lo itu nge non ke pathelok titi bang governor nang kroi dundi governor nang pe kroi dundi det nang pu ajak kong komak lo pi governor nang ka pe kroi dundi det ji awar sai komang tu lo pi ki pi ke karbiang lo sor lata harokri sir kebra throk kebra sir kep aningkan more power pu ke hang hut harokri sir kebra Throk kebra sir kep aningkan 1969 aningkan ili tumpan autonomous state ng PWO Karbiang Long NC Hills Meghalaya we hala su Khasi Hills Jain Ke Hills Garo Hills apa itumpan autonomous state ng PWO halabang suhut itum Karbiang Long pen NC Hills tumke Atumi hata ni, atumi bodi ni tum kitab porhilong lo. Kitab lo masih ketok do. So trusting teron KHEI si la nangki pitan autonomous state deng dun dedek tu kitab lo ketok do. No hill state no rest tu kitab lo. Ada ketok do. La tu ni tu ni hada tok tepin setan ni tu cini he. Mote muni tum cini tum dedek tiap posi aku ningye kitab ketok do pui punang kok lah. La chota li bo hala ko man ne borsing rong phar ko ketok kitab long ta do bola ke do karbi rasnoitik karbi rasnoitik itihak palong ta do lagi itum long et lo amat deng dun de
kipu ke more power nangi pula hai amahala more power mane jakong ke mucok si nangi po ma jakong bi mucok si enun turong hala bang suhut paragraph 2 sa paragraph 7 along with the approval of the governor bahatak tok dunde tar mane alam thebang alam thegelia bangla pulau Gobernur ng Tikroy dunde te nitum lo aron ta silam lik pu silam unit pu tok dunde yo alam mange angel la sile la nitum jakong ke timu chot ke kalidet lo matidi la ke jakong CPB dai metang se CPB ante la ibu non ke claim nei ke hala ta chok chi pu si punang ko matidi nitum chi withdraw nei pu si punang ko matidi non council tum pia posi resolution en hai hede hala la amendment chok chi pu report pu hai hedet MP report ningje dun hai hedet council lo MLA talo MLA tum report ningje hai hedet Assam assembly lo ako la bangke aja kong si surrender lo mati la ta illegal pu penle non PIL pija tamile ne illegal mati lage illegal la state election commission dom halle la council dom le aja kong chi kodai dia so lage abinang basic constitution basic structure si kahai duk lo ke lage kapalang mo lo ke lage anje constitution ating law ting ke basic structure ke phalang holong lik pada ke tok do ke ante basic structure cannot be destroyed or amended possible kalang ahino ta peno long le la pen amendment la long lik Indian constitution ay no la de ke ante no parliament la de ke parliament ta ke chok chi si claim lo ke ante kalang lo oppose ng MP lo la si lada ka bangke moben pulo governor approval vek nanji pusita la bangke chok lo sita me governor nang kroy dundi deji pomat clean credit na chok chi lo ako governor ta kupi polo nang kroy dundi deji oi ata ala ke aro na ting pulo dang te kroy ni governor ta la non governor na kroy dundi claim hai hi puke la national party tu apa lagi national party tu high command do cepat jokin ham cholo la tu ang hoi hai duk dek nak menang lar phak nak pu la son posi la tum governor aphan pathidam lok titi lage governor kroy kriji heklor lo lage national party tu le kroy kripo kapi kroy ye phan kopi si high court dam de pe was supreme court dam de lan chot tagali da north east ke do MP tum phan an lapen siksidul long cap do siksidul area siksidul council long cap tum pen pi paching vai ve de ching vai nahi ke ante na governor kroy krip an pu chot le ko pulo to kero pilo sir Klardak menang macini dun tu apot lapen non apot dolo basin nomor ini dam pinang non bang kelahan lo ilitum ove kimi punang kopo ove ban ke dam tang lo non ove kimi bate non ke themi tum ke chari ponaya ke nang sota posi ilitum pirthe ke non ke dam tang pen kache prek thep pikhanjang non ke jasmet non akai hot ke aron pen aron si kachedam law pen law si kachedam constitution pen constitution si tum kachedam apot si ilitum lo thui mate la books abang in chap piknanji la pen nam unanji aron ke chari je pha la sila so puthak nangli kopilo sanangli him pen comment piji books made lo thui ilitum in chap nanji la pen nam nanji la so puthak lo thui Ladakh newspaper Assam Tribune Kriner Cap Arni kape klang dak bang ha Dibrugarh along Assam Tribune Dibrugarh along bang books exhibition dulu Lapen nili Kokrajar DC ke doon hot Kokrajar tan nili book exhibition claim Lapen non dak di pupia potong book exhibition ke claim ke det lo ne la bangke ning oi me alam lo athema la so council tu non ke BJP tu ke munit tu man kapachi niji aputa lok kapit kamji aphan intung tik la posi la tu papilu hak huk nang kita papor he det nang la son si la tumbor irong la sinon anta books exhibition nili batai sita dak di putek dunong lelang apra awuti si ningkan si hini do rakong la pike ave pin la posi
ilitum books exhibition ke lake donanji kitab ke karbia tu inglong arat tum ke nam u namji non dakta bang asuma ratum pen si kitab ake theken nam tap hala isi bang ape bang ot piling Richard Osman ku akitab si bang otan kape ilitum ada kasorge Richard Osman ku ke amang dahi mandun deji ke di akitab joy u ke lake selam namji book exhibition tu ana stadium ke tipi ke hadak le bi jabe ke ante ba along kapre ka bi jabe lage nasi alabangso ilitum non ilitum karbi puna kopo inglong asom bong pentai tum karbi ke bangke lothui mane arong alam alabangson alabuson kitab bang itum ke cihunghe pipot ma cihunghe dat polotang te halanang ke jatum si tumanang thang te lasi ajak le punon ilitum evidence mate ilitum ke thek Lapen itum mek pan ke thek long hormu jong si tum porhilong pop Lapen chini dat pulotang te ilitum fan alitu sada make lasi tum aku book exhibition silam le tehdi dan local writers tum du amati karbi alam pen ke tok ohomia pen ke tok Ingraji pen ke tok atum tada karbi long amata du ke alang litum akitab ta ke Jordan tum ke Jordan aphan our sailong vek pola ke la si non apor dolan selam na January e siklo yung si books exhibition ta claim lo te la ke mepik alam lo la si ilitum books exhibition Lapen labangso books itum namlo pulotang te kupilo kinanje bangke hala kinam por tunda ong dung atum ge nam pota ong thorki hem along mang itum inchabdam de pori he poson bidam kokoti lasi nilitum mahin pensioning rilo ilitum non dak dipudame itum do joy kepen amatri bookstall pipili long do aron akitab itum langji pulotang te non Indian Constitution IPC CRPC Indian Contract Law of Evidence Arbitration Act lapuson si Human Rights lapuson duo lasi ilitum kado kabe lahai bangke non ove kimi tum bange cari ponangku aku kitab ke nam loka charli tuke asap tapi papi run nang nik nelining oipik inut o arlusu bihe haklang bang ini itu hem nang dodun lo amat ni lu nang papor hipo amat ni ke porhe helo pun nang thakrong bagi ni tu ke porhe helo pun nang thakrong ni poise dopik le papor he ji pu kuali he setan ni papor he de ji pu si mathal he man bang porhe helo ko la som dak taksi do o rokom kar bia tu bong la si lo bang e porhi unang ji itum phak op ilin haru ke thom bodi phak op ilin arnisibak nam nin dek asan de di kitab ke pak phobak ta nam unji ni aslo ayat nge sikap phokep ba pharoi sila na ke matidi pak phop lita nam unji pak thom nge nam un vek di la ke thek lo la si ili tum la tamatha nangi ne tum broiler alin ke nam pen diabetes ke sepe long la parte kitab nam rong memu pak ok tanon ke bang injection ki pia pak ok langau krabang injection ki pia langau lai hui chun nam o edera itu kitab ke nam bang la pen kapor he bang claim wrong lo te la ke met piki la ilitum edet jong si jejaji pulotang te la ke itum akenang son ate ilitum aron alu ing chapchi pulute kupulo mo ke bang jani mane bang sa arleng the nang man det pulotang te kupulo ka jejaji thek te ko manghu mangram si tum la pusi tong tabret pulasi ilitum lo ke charli pe meja pasnil tum hin pen ta chuning ridun lo la pen aron alo bang ing chap pik nangji non nakai bang la sila bang ke tum bang so topik bang ke non asi kang thon lo la pen non dam thu philo nan non number ke thom bang ke lai lo non jasmet matijong achik lo pulotang te matijong pen chenglok mo February anu di picnic season lo muni tum kang samapor lo lapen lapuson si muni tum ning je parong pen lapuson do lasi lapuson ning ke je parong long muni tum kamatha pangkreve pen job accident dopik gari ka chingkoi kate var lapen kang ri kang krang pen ithi dopik muni tum
atum ya dap heta ni ya dap prang phuri dum lo dipu area bithe Ladakh long town area la pen la ku komwai dam lo pinangan scooty ke vek pen chenglok la pen bike ke vek atum risoi jam ta helmet ka chikup ke tum dopik la si la helmet ka chikup ke pen ajok itum apran ke dam nang dopik la ke Ningduk alam non long itum Facebook along pipine ta tum technology la pen local paper long newspaper long ala tum technology ka chingkoi mane bangke truck anu na patong dundut ko mane bangke helmet ka chikup ke pen ajok ke tong ban apu chinghang dak la pulo puson dopik la si la puson kabe deje pa non atema December chiklo lo pulo tang tejo Christmas nang lepo la pen New Year nang le tupo la pen ako festival la hosita me la puson lo karbi youth festival la bangso ke talon long ta kai ta munit ki thi la puson si arjulong la si Ningduk alam la si nang li ahodi si I in charge the sir nang li disi do bom hot la si ala bangso hot ateng pen bate motor vehicle act pudo la bangso aron iltum ki pathik tang ateng pen कार के वेगा तुम ता सीट बेल्ट चिपी वोट पमेलन जी लापेन स्कूटर स्कूटी के वेगा तुम सता में पिंसो आडो तुम तमे हेलमेट बांग के चिकू पमेलन जी लासी लासो को थांग ने पिलो के पुजी इतुम कार बियांग लो आरा था नॉन लॉब एक्सीडेंट पेपर फेसबुक लो मंदा का एक्सीडेंट से लो सारनी दो जसमेट रिसोमार तुम नॉन लॉब एक्सीडेंट बेन की थी मोटरसाइकिल पेन जसमेट की थी la pen gari pen ta do te ma ta la motorcycle pen ki thi ong nei no e son ke la apo pe tu ka ching hon po asomar ta ching hon bok ti ti inut vet am hang pa pe thek ko yo an ki ing hon bok kon ge la son la kang hon bok la motorcycle ke nam ki sia a gulia son lo la ke sia a bullet son lo la ke kapi thi ji bullet asan la ke nam tu la pe आप के आप जो फ्लट पे है लाभं के thi ve ko la si la che phere me me la non Christmas pen cheng lok mo la Longle abut anta la pen ke picnic season judjetik la anta ban judjet ka phisa dakar biang long thu ke arni wang thak le ma hai tin ning oi me la si la o pe tu che peri ko na ye pen risomar o karjang tum ta kamatha thek lu ken de amatha pe mi pen si ka pe prap ta la ke vekta ka te war ta ka pe prap la risomar to mangala o karjang tu na pe lang dun nang pu pe yo amasi a boy ki people ba o karjang ke lang dun no ne lang dun de lo ni la son di ti yo ke plan anga mun ni ke ti bin di ti la bu la por la son bang ke claim nang ni itum tribal atum ke aning ka tang hu walam du ning tang hu pik men li se rak ni un an ni ing len ong na ni make identity pu aya kan ni ye tum da du driver tum da pang len lo te ni make identity pu la son du ai pe prap ong lo te a make bang la ke ka make ia bang ka li lo la bang jang thu lo khang jang ko accident lo te la son do pik lo ये थे ना जाने गांच ला तो kalang lo la son ke ni tu Nelita Commissioner Transport ke doon hot ta non January chikum ba jok nitum la motor vehicles traffic week pu do je ta la bang government dun ke claim chot le ili ke lang dun chot nahi kwali me thang si lage chima tha thek nahi gari ga solai motorcycle da men chala gari ta me pe proper de nahi la pen ke reckless driving ke selam le de hor ki jun pen tu ke sabta claim le de nahi arnis ke ta hadak che tong rang lo thi lo jong lo trak ang nu che dap si ke dam anga ha phi che ka che te war tong amat amo auto rickshaw ma che phar le pha na pu le ne tum ke rap dun amat ko pe pot lo ko o yar so jun chi pa ma ku yo na ta la son nge bi ve de nahi lain sa la si silang na itum kaning ke tu nahi bang hello ini tumhan fine tu po helmet chikup ke de seat belt chikup ke de ta ke chok ke government kalilo ke chok ke menal si suicide dam ye teng lo helmet jong si chikup ke pulo tang na accident bodi pu ke la roek po di pas helmet na pilo seat belt la pil tum pu ken etal la si la hai bang ke itum ben la si la bang kai ke ta awareness rok tong do nai
บางนั้นผู้นั้นเลยคิดชี้เกมาจากก็เฟรดดูมัดตีอะไรบางเกอามันituนั่นเองทิ้งตุ้งที่ผู้ชายนุ่งตาไบค์ke nam lo car ke nam lo pilih itu hilang pilih enjoy itu hilang pulau tang teh pilih enjoy itu hilang ku sini lora pita ko seat belt bang ke ci itu teh helmet lah ku cukup tu teh pulau tang ni lah ke pilih enjoy itu sih boleh lah ke ni pilih itu intung teh bukan colo ke la siladak itu ka sini na imang ka lahan lo ilitum adala sonta mirit lapen dimirit ake mirit lapen ake nodo la si ilitum aphan gari motor tame itum ke namlong ahok lo itum namlong pulutan te itum cihok nanji ning arong nanji sedame labangso ahormu ke nampen ilitum kailong sedame use peminan ko enpon peminan ko atima enpon pamiluk te ilitum han a benefit mate ilitum han ale ketam sedame itum en tekte chutoi tekte pulutan te ilitum aphan ake noda la puson sin ang mandeji la sinon pinangan ili tegondong kalason lo mane sarmadum dame Cewa jui po hem ke pamutekan prong somar tung de somar tung kon an ya ling ka cek keji hem ke setame non la poson lo polotang te kopi lo somar tung ta ningduk po lalo Lapen non kas gari ka solai atu jot la pugali jo ison ke lang nam nei ke hala isi kai da itum theglongwer la man ja pen di puada Towar ini isi cake pig do, atowar binong abang esilam lede. Ko ane jir giding no ne dolong sonak lada, adolong da avedet ta cho orgom lata, adolong ave pinta memini. Kita hal dak silam lede pema pe cake po nange gari ke har iji natu janglut titi. Lasi la lage PWD tu mana council tu mana lage claim back nahi lage. La towar la sot atowar bang non selam serak rite munit higila la pena sot na taxi hala hala pujeng khana thu kopinia lang roi ko pumayong ke ho deli horalong ta la ta hing grama man on da petang te hadakta munit bang e thombak jang et lu pujin tu mar dilong thi et hadakta la sila council tu mata PWD atuma mata la ke petang serak nangji lai hoya kam lai hoya di ma bangke upete munit thi bom yelang la sinon la ke December chiklo lo non December pen February an ke festive season lo ningchi parong mate labangso achiklo lo la si labangso ningchi parong long itum ache the tame ka charai kong nangje phani tuma kenan so lai ning ka chi parong long itum thekhe bulo tangte lata ilitum apran damna ko te la si chuning rilo motor ke vek atum bike ke vek atum motor ka te war tum hanan tame nale tum traffic rules ateng damno lapen motor vehicle ek ateng nang tum kroi pe melo konte itum aphan ali do vek ko lage asinon ki jutsia question ke lahan lo non labangso mati jong chiklo lage ani ki the puna ko ko ilitum Christian aron ke kroi tum hanan ke lage si ani ke the ba ani ke mi asolo la se neli KHEI sarjai ka thar bangsin neli non apor people lo la bangke ke than onangi abang ali muthen elitum APHLC pen rat abahasi kache song lo podjo la masi kache song alam kalidet no non bangke ningkana ke jut apor lo la Christmas itum bordin puta pupu lai hu alam bordin ba Christmas Yesus Kristus mahan ke tek arni pulo la sorni aphan la pen ningkan kimita nang lepet po la pen la phi rong care nang lepo la kaddo ba aphan nilitum APHLC pen ning karong la pen ning kang sam akar dom kado e phanta pajir lo pen re-election ala inot komani nang pudun je rensing be KHEI alangli case kipi la ke nilitum kama thage mission akam lo nilitum APHLC ta ke claim ning hang olo onte nitum poisa ka besi claim un elo la si halabang so appointment direct recruitment act ta pechok thunangi council six schedule ar loke Assam government pen nang claim appointment la pen ke munit kam via kam Poritha ke en kam test ke claim ri pu
kipu pen nilitum MLA tumpan bang po MLA tumpan nilitum lopilu lapen lasong bong pen Dr. Numol Momin Deputy Speaker bangke alota nang thak tulo alang nilitum kipi application ke a petition a memorandum ke ha Chief Minister aphan peli etlo kapeli dang la pohelo ni ilitum APHLC tum ani ke hang kamat halo lapen la so tengsi la Direct Recruitment Act ke emen nanji pusi la ke non assembly ang no peli pone pitne pure test Chief Minister KHEI Chief Minister ang no ga peli etlo la bangke la si non rensing bia KHEI alang ni ke claim an ke non ni tum ke teglong an ke mesen alam lo pusi ni tum matha lapen ni tum anta lake cerap dun hur nangi lage Election lah. na pen re-election no bange lage ningje hor tamelo re-election ke lage dovek pola bange lage constitution 243 m long se ke tok dolo z long se ke tok dolo lage council jong si pipuk dak do pulo tante de council ka ko do thunani kente lage re-election ne dovek po ange non man re-election do de pusi ilitung ni melo re-election do de po ilitung puwaret ke ilitung chief justice atuma phan chiki dor de pugi pu ateng la ke Kita tali ali pun. oh aleve po bangali chief justice to man chiki dor de alang litung constitution ateng pen claim de ji pu ilitung matharong nak la yo la bangke Lasonya mathano ke lage condemn lo ke lage ili tum chini lage chief justice tum ke constitution attainment di claim begi e constitution pulo lake panchayat aron pen ke council election pe do long lik pu puthi lo ke doji ajak kong avik puthi lo do ajak kong avik pe do det pen pot ili tum chini lo ken BJP tu amethang na non pulo gadi alang litum bang polonesi hai chot polone pilone BJP tu di ametham tum tanong isi pu arnesi CM na ningye ke itu be BJP ke zero pusi pu gante kelong la pusi alang li ningye atlo la tu ke na ke hai bot i pinchong det lo aron re ben ke claim por lo la sila ka aron ben ke pedu tu mek nan po la ke court ke la ke chok aron si pivek po ke la ke Kecok order si pivek po kente lage constitution na ting si order PG kente lage la si re-election na dovek po lage muthi itu BJP itu la ningkan phopa pedam sina pomat adit abang hala court case papi thur longle debt ka account claim ji la tu claim bom lo la lama ke to akhir paper piglo peneng we apor dolo posi peneng we tokso 62 to the Constitution of India and Autonomous State pineng we 297 lo labang so ay episode lo nang kelang do na korte la peneng jero mananda choro part piglo lapen nilitum pineng we nalitum han ke than kimum alam kado kabe an tame nalitum tame kroibon po den pon po sining khelo lasi ilitum non jasemet ke lahlo ilitum accident ba itum chere pingaji lapen gari ki papra bang itum pijum chot nai kali pulotang te ilitum ache the bang hala ilitum kar bi itum ke 44% adi 44% phan tharong bong ben phan plikebra plive lo hala nalitum jongsi matha pame me puti hala phan plikebra pli longke inut bagle kabilo pote dak bangke itum jum thum chot ko lasi ilitum det kachrai komalongke armu bangka kenan sot lasi itum armula be pulotang te ilitum adet ke itum reng edet ko Asi pineng we nanggalang na korte la pening jitu maran tame labang so tokso nila tum la pansi kan tono kado ka we tum pan tame ajo ke me kardong